Mushana Productions. Kale mazima kangyende. Webale kutushabira. Kale bambe. Kale bambe. Nikyenda tuze owa ishento bihande tuze kureeba ku emigisha ogwo ataija kuba yaayenagira omu maizi n'abaana. Haza n'amazima Itwe maama. turikugira ngu niyo ari baije batukomera busha. Musha ati maama ebintu ngira nituza kugyenda nabyo. Aa, ebi n'ebyaitu. Tugyende nabyo nkaheshi. Kashika baba babireeteireko emigisha. Ngaha eyaara ariyo naarya ebintu bitware omu nju tugyende ebintu n'ebyaitu. Kasha esente. Nazo n'ezaitu. Ebintu n'ebyaitu ebyaki? Mbwenu mbigarure omu nju. Iwe bitware omu nju oije tugyende tuze kumuronda. Twara oije tugyende. Yagaruka. Yareeta omugaati ogwo. Ruhanga wangye teera yaho, Ruhanga wangye. Reeta omugaati teera yaho. Kikwate, kikwate, kikwate. Ruhanga wangye rurwana. Teera yaho, teera. Oh, yagucwa. Yagushiisha. Ariko acekwamu. Teera, kikwate. Kikwate omugaati ogwo. Kikwate. Mukwate! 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 Yebare omwishiki watuha n'otwizi. Webare. Yebare bambi. Yo mukazi we! Yo mukazi we! Owagira ngu ohabe emizi no? Owakugira ngu gabahe no? Wagaba nko? Nk'abangira ngu n'abanyabuzaare. Gabiiheho ogaate obiike egirasi zangye omu nju. Giiheho ogaate egirasi zangye ozigarure omu nju. Imwe, kiri eizooba kiri mushana, ntarigaruka kubareeba omu ka yangye egi. Murabeho mugyende. Niinyenda ngu eki turatunge kyona mukisiimire Ruhanga. Kandi emitima yaanyu eyere. Kwonka mubanze mwebuuze, baitu maawe bw'atatuha shukaari, waginywa? Baitu maawe akakukora nkahi? Nimbonabona okugura emyenda, nimbonabona ngu obundi twabona akatookye twakarya, nimbonabona nti obundi twabona obwo obuhunga butarimu shukaari twabunywa. Eky'okubashaba mwembi babiri, niinyenda ngu muhame. Mube abaana b'obwengye. Mubanze mundeebe oku ndi. Mube abaana, mube abamanzi, emanzi zangye. K'Omukama, ndeeba. Tiwe mwana wangye omuto? Tiinye nyoko? Tiinye owaakwihire aha munda aha? Baitu n'oha owaakuheekire aha omu mugongo? Niiwe. Nooreeba egi enju ei turimu? Nooreeba n'ebiriho byona omu nju aha? Tiharimu ekintu n'eki ei otwinemu. Hatarigira ekintu ky'omuntu kyona eki waakwataho. Haza naaba nimpurira niinyenda ngu ohe amatu gaawe gairire haihi naanye, ohurire ebi ndiyo ningambira. Tinkuza kubigarukamu. N'obu waakukishanga kiri kyonka kireke. Otarihemuka. Embwa yooba ow'omworo, embwa yooba ow'enyamaizi, kwonka otarihemuka. N'obu waakugyenda ahandi hoona, otarikwata aha kintu ky'omuntu. Niinyenda ngu mube abakazi ab'emanzi kandi otarinshwaza. Ngu bagire ngu bari abaana b'efaakazi. Reeba baayiba abaana b'efaakazi, reeba baakora eki. Ndi omu tushango tutaine magyezi. Niinyenda ombeere omwana murungi. Wampurira kwo Mukama? Niinye owaakuzaire. Ndyakuha eki orikwenda. Eki orikureeba ntaakikuheereza omanye ngu tinkiine. Kwonka eki ndyakuha n'emikono yangye egi, ndyakikuheereza. Wampurira? Niinye owaakuzaire, niinye nyoko. Kemigisha niinye owaakwihire aha. Naakuheeka emyezi mwenda. Isho yaakuntsigira na hati nkwine kandi ndyaguma naiwe. Akankwatsa. Mbwenu iwe ntandikire nkahe? Akankwatsa. Wangi maama. Akankwatsa. Wangi maama. Naakweta emirundi engahi? Eshatu. Mwana wangye akankwatsa. Wangi maama. Nyoko n'oha? Niiwe. Yereeba omu kifuba kyawe. Reeba aha. Reeba ekyemerero kyawe. Ogu ni murumuna waawe. Hati niwe aine kureeba beitu mukuru wangye naakora ki nawe akakigyenderaho. Nooreeba aheeru aha? Yetegyereze ohareebe. Nooreeba aheeru aha? Hariho buriya bwojo buriya obukye. Obu bwakuha eshwiti, bukuha omutwaro, bukakureetera shwiti, bukakuta omu kishaka, omugaati, bukakubeihabeiha. Haza nkaza kureeba, nkareebareeba egi eijwire weena oijwire ori oti, Nooyenda kunyihamu amara? Akankwatsa mwana wangye. Naaba ningamba ondeebe aha maisho. Tinkwenda ngu nyencakare oreetwe hariya oyekoreire enda. Ori oti, Tiinyine maani, ninza kufa. Kye! Oijuke oti kwonka maawe, beitu ekyokurya eki turikurya akiiha hi? Beitu emyenda ei turikujwara maawe agiiha hi? Beitu obuhunga obu orikugira ngu tiburimu shukaari, beitu bwo nimbwiha hi? Baitu okubonabona nogira ngu niho muheru? Baitu nimugira ngu tinkubakunda? Baitu timuri abaana bangye? Beitu tiinye waabazaire. Hatarigiremu akoojo kare koona koona akaakubaiha. N'obu kaakugambira ekigambo kyona, oijuke oti kwonka maawe akangambira ki? Ahu twabaire tushutami nitunywa obuhunga butarimu shukaari, beitu maawe akangambira ki? Niinyenda ngu obe omukazi w'okweta emanzi. Akoojo koona kaakukoraho kaagyenda wagira oti kaakugira kati hariho n'ebishaija ebikuru ebirikwenda kwingana ebi biine emyaka bikubeihabeihe bikuhe ebisente bikwite amagara. Nooyenda ngu nkabire aha shi? Mwana wangye nimbakunda. Ahabw'okuba nkaguma naimwe, embeera yoona ei twagyenziremu imwe naimwe nkabaheeka omu mugongo omu, naabeekorera nyowe nyenka nk'emigisha. Mutarinshwaza. Eshwenkazi imwe na nyokonkuru, ebintu byona bakabimiza ensi. Turi aha tutaine kintu n'eki. Mugire obwengye. Mwahurira? Mugire ki? Mugire ki? Baana bangye, mutaringarura omutima omunda. Baana bangye, mutarinshwaza. Mutarincwa omugongo. Mutarimpemukira baana bangye. Niimwe, hati niimwe tata, niimwe maawe, niimwe oruganda rwange tihariho ondiijo. Haza mwankwata omukono. Okakwata ogwo omukono tukakwatanisa mukambeera abaishiki barungi nyekyakare nitubaho gye timukureeba? Wareeba akahunga katarimu shukaari okanywa kandi oshekeho nahati munywe akahunga. Abaana aba. Haza faaza nooreeba aka akaju aku orikureeba ako? N'akangye. Ni kari omuri aha ikazi ezi ibiri. Ebyo nibyo Yesu arikukora. Egi enju n'eyaawe egi? N'eyangye mazima. Eri aha ikazi ingahi? Ibiri. Mbwenu ninkunda nk'abakuru b'omugongo abakukora. Mazima. Webale munonga. Webale. Mbwenu kwonka ku naabaire ndi aho, naareeba omukazi yaija w'emburabure arikugira ngu mmupangiseho. Aine obwana bweye. Kwonka nkaba ntenzire kukapangisa ako kaju nkaba niinyenda n'okukasheenyaho. Kwonka bambi naareeba enaku ei aine n'obwo bwana bweye bubiri, naamupangisaho obu ari aho, ari aho n'emburabure niho arikutuura. Kwonka kandi ekirungi n'Omukristo waitu. Mbwenu naaninkushaba turabireho nawe tumushabireho turikweyongyerayo ahandi. Ka tugyende. Amazima. Ka tugyende tumurabeho. Amiina. Faaza! Okushemererwa! Twakira. Noomumanya shi? Faaza. Nimumanya Kemigisha. Kemigisha ogu tokumanya shi? Naabashemererwa. Nikwo mugyenzi Musinguzi muka mwana wa Kamashaza. Naabashemererwa munonga. Twakira. Faaza. Wangi. Tuhaise Mukama. Hati n'ebiro byona. Twabashemererwa munonga. Amiina. Nk'oku orugyendo rwaitu. Nashemererwa kubareeba munonga mukurika omuhanda. Kandi twagurugamu. Reeba akatebe re nk'akamushutama aha tureebe. Mazima gatusitameho. Twabashemererwa. Twakira. Twakira mazima. Hati shi Kemigisha. Nkabangira okaza owanyu. Nkazayo. Kwonka shwento yambinga. Nambwenu ogu mukazi niwe owaanyambire yampangisa egi enju ei orikureeba aha. Hati niho nkutuura n'abaana bangye aba. Ego faaza. Reero noobaho ota? Nookora ki kubaisa abaana aba? Tihaine ekintu kyona eki nkukora hati. Tihariho buyambi bwona. Mbwenu ndi aho ntyo. Hati nooreeba omushaija wangye ku yaafiire, nkaguza omugabo gwa tata ogu yantsigiire. N'ebindi bintu mbwenu ogu omugabo nkaguguza ni omushaija wangye ogu yaabaire arwaire n'ebindi bintu by'okugira ngu omushaija akatsiga maazaara byona akabitwara. Tihaine ekintu na kimwe eki batuhaire. N'eki? Buri kimwe kyona kyona eki omushaija wangye kyona akakitwara. Ebibanja byona yaatwara. Mbwenu ndi aha n'abaana, tiinyine eky'okukora, tiinyine ah'okuza, ndi omu kaju kangye aka n'abaana bangye b'okureeba aba faaza. Kwonka faaza nitusiima Ruhanga. Turiho nitubyama, twatunga akakire niturya nitubyama. Nangwa faaza nooreeba ogu mukuru w'omugongo we naamanyaho kakye. Kwonka omu nju aha n'abaana bangye, faaza tibyorobi, tibyorobi na kakye, tibyorobi. Obu enju egyo noogishashura ota, noogibaasa ota? Bigumire, bigumire munonga. Naaba nooshusha ngu nimbonaho nk'akantu k'okukora, obundi nkaabaire ningishashura. Kwonka hati tinkumanya mbwenu ho oku biraagyende n'oku biraabe, tinkamanyire mbwenu ndi ahagati. Mbwenu mukazi enaku ei orikurabamu naagihurira, n'obwo bufuuzi bwawe obwe, mbwenu eki naanyenda kukuheereza mbwenu okaba ogumisiririizeho, okureebeka ngu emyezi egi eshatu, okutandika n'omwezi ogurikwija, emyezi eshatu omu maisho nimuza kuba nimuraariramu busha, reero tureebe ekindi ekirikukurataho. N'obu butookye obu ngaaha tikikwetaagisa kuteeka amaju, yesitamire mukazi. Orikureeba ekindi. Webale mukuru w'omugongo kukorera ogwo mukazi mazima eki wamukorera eki mpaha webale. Murikuyiiya n'akatookye aka akaragire kakazaho aku orareebe kagira kaazamu okarye otuhimba nitutwe oku turakure twateekamu akaiga ninga n'akajamba muriire kimwe. Reeba n'otutekyere nindeeba turimu noyihireho abaana nibaryaho. Naanye naaza kuhayo akasente kutandika nka bizinesi. Obu naaba nindaba naareeba hariho nk'amashomero hariho abaana, noobaasa kuguza nk'oburengede okore oburengede obaguze nainga shi obateereho ka kabaragara eminekye baaba bari nk'omu bureeki baije bagure ore akasente ako kabaase kukuyamba n'efuuzi ezi tikwe? Mbwenu naanye n'akasente aha. Oreke kuteeka amaju, oreke kuteeka amaju. Ebyo byona nibikorwa Yesu. Nze ndeebe kahikire. Webare, webare, webare. Nzeezi. Webare faaza, webare munonga. Webare Mukama okuha omugisha. Amiina. Webare. Kwonka shi faaza, esente ezi ninza kuziihayo ez'okushashura. Mbwenu otakaafayo, esente ezi naazikuha tiz'okungaruriza. Ozikozese ziyambe efuuzi ezi mpaha, orabaasa kubaguriramu nk'akahunga ako, baguremu nka ka sukaari banyweho, nangwa obundi baaba baatandikire eishomero, obagurireho nk'ebitabo na ka school fees, mbwenu otakaazingaruriza.